Hello guys and welcome back. Dito lang yan sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. Welcome! Ito po ang NS Reaction. And for today, episode number 3 na tayo sa itinuturing na paganda ng kwento. Dito lang yan sa Kidnap series. Kung maalala nga natin ng previous episode, ako grabe no? Oo, parang itong episode pala na ito yung ating dapat tutukan talaga no? Dahil haharapin basta may haharapin, oo, yun lang yung alam natin eh. Haharapin ni Q yung haharapin ni Q yung mga yung nagpautos na kidnapin siya, parang ganon. So, eto na nga tayo dahil basta yun na yun, o tara na. Hindi ako makatiis eh, magpaligoy-ligoy na naman tayo dito. Pero alam niyo yun guys, grabe nung previous episode dahil nakita natin yung case ng sleepwalking. Oo, ito yung first time na na-discuss natin all about the sleepwalking na may mga tao rin talaga na nagiging delikado sa ganyang issue. Alam niyo kung bakit? Kasi sabi nga dun sa previous episode, sleepwalking can be fatal. Can be fatal kasi marami ang magiging grabe dun eh. Oo, 'di ba? Marami yung muntik na siyang mahulog sa hagdan at iba pa. Marami talaga 'yon. Kaya guys, tara na sisimulan na natin ang mga kaganapan sa talagang natutuwa. Natutuwa si Von, honestly. Episode number 3 yan ha. Sabi sa akin bago ko i-react to. Napakaganda ng episode number 3, Nate. Panoorin mo na. Tara na, simulan na natin dahil kung pinanood na niya, papanoorin din natin via NS Premiere Action in 3, 2, and 1. Panoorin para sa mga Pilipino na naka-VPN at sa mga nakatutok sa Netflix or sa mga gustong manood sa Netflix, deserve nating lahat ang uncut version. Pero dito muna, let's ตัวละ play. ครพฤติกรรมสถานที่หน่วยงานวิชาชีพและเหตุการณ์ต่างๆในซีรีส์เรื่องนี้เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโดยมิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใดๆที่เกิดขึ้นในเรื่องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนอนละเมออาจเป็นอันตรายถึงชีวิตนอนซะไม่มีอะไรแค่ละเมอกูต้องกล่อมมึงนอนทุกคืนเลยใช่ไหมเนี่ยชีวิตกูถึงจะสงบวันนี้จะไปทำงานเหรอเดี๋ยวจะออกไปทำธุระข้างนอกอ่ะกลับมาเย็นๆคิวฝากดูแลน้องด้วยนะได้ฮัลโหลพี่เจมส์มิตรผู้จัดการเก็บหลักฐานทุกอย่างดียังวะเพิ่งรู้ว่าพ่อเด็กนั้นมันคือปิคาชาว่ะพ่อไม่ทำคดีนี้แล้วได้ไหมอ่ะอันนี้อาจถึงตายเลยก็ได้นะพ่อมันเป็นงานของพ่อถูกต้องมาสำคัญกว่าชีวิตแม่เลยใช่ปะคิวนี่มึงทำอะไรวะตกลงกันแล้วไม่ใช่ว่ารอกูเคลียร์เรื่องนี้จบก่อนอ่ะรับจ้างรับพาตัวกูพอน้องมึงป่วยใช่ปะถ้ากูจ้างมึงเรียกค่าถ่ายตัวกูจากพ่อกูอ่ะมึงเอาวะแล้วเงินทั้งหมดอ่ะมึงเก็บเอาไว้เลยมึงตกลงไหมคิวมึงบอกกูเองไม่ใช่หรอว่ากูเห็นหน้ามึงแล้วรู้แล้วว่ามึงอยู่ที่ไหนอ่ะถ้ากูจะเอาเรื่องมึงอ่ะยังไงมึงก็หนีไม่รอดเว้ยมึงเก็บไปคิดดูแล้วกันนะ Nako. O ito na nga. Grabe yung mga magiging secret deal dito, ha?
Pero grabe yun, no? In order to accept, there's no other way back eh. Kasi syempre once na tinanggap niya yun, magiging, alam niyo yun, magiging malaking bagay na yun eh. Yung mga possibility na yun, 'di ba? So at saka alam niyo yun guys, aabangan talaga natin itong mga kwentong to. Nakakakilig yung mga kwento eh. Si Von daw ata nanonood via Uncut, no? Oo. So yun. Grabe yung mga kwento dito. And also, yun nga, yung ransom na tinutukoy niya is regarding ata sa pagkikidnap ata, parang ganun. Pero, yun, idire-diretso na lang natin ang kwentuhan natin dito lang yan. O, tara na. Diretso nyo na. Go, go, go. Aww. Suratsky. Ayun, itinali dun sa hayop po. Kay Teddy Bear.ผมไม่ได้กินนานเลยพิซซ่าเนี่ยขอสั่งเฮ้ยงั้นวันนี้ไม่ต้องกินเยอะเลยดิ Ayun, pizza in the morning. ไม่กินพิซซ่าพิซซ่าอะไรอ่ะใครซื้อมาซับโรล Nako! พี่เจมส์ซื้อมาฝาก Uh-oh. Nako. มึงเห็นในรูปปะ Kabado 20 ah. พี่ เลือดจริงอ่ะฟองแม้ฟอดขนาดนี้มึงคนยังไงของมึงวะได้ใส่น้ำร้อนมั้ยเนี่ยและแบ็คกราวด์ข้างหลังเนี่ยแม่งห้องยิ้มบ้านนี่ชัดไม่เนียนสัสๆ พี่ เอาจ Ang ริง talino mo masyado กู ah. ไม่ได้แปลกใจนะที่มึงจะข้ามมันไม่ลงอ่ะแต่กูก็ไม่คิดไงว่ามึงจะบื้อถึงค่าน้ำมันเอาไว้ที่บ้านแบบเนี้ยนี่มึงโง่หรือโง่เนี่ยมึง Ano ทำแบ ka บเนี้ย ba? Ano ka ba? Gago ka ba? Sorry. Nakakainis ka. Ayaw nga niyang, alam mo yun, kasi nagets natin yung previous episode, di ba, na ayaw kasi ni Min na mamatay si Q in Min's hands. Di ba? Tanga ka ba? Hindi ako makatiis. ต่อไปตัวเองแหละที่จะซวย พี่แต่ผมมีแผนนะ แผนอะไรมึง คือผมอ่ะจะไปคุยกับคนที่เขาจ้างเราว่าผมมาฆ่ามันไปแล้ว แต่ว่ามีคนมาช่วยมันเอาไว้ ส่วนเรื่องเงินอ่ะ ผมจะเอาไปคืนเขาให้หมดเลย Mag-exercise ka na, nakaupo ka na dyan eh. ง่ายๆสั่งข้าวคนนะเว้ยไม่ใช่สั่งข้าวมึงจะได้เอาเงินไปคืนเขาแล้วก็จะจบกันไปอ่ะ โอ้พี่แล้วพี่จะให้ผมทำไงอ่ะผมว่าคิดได้ดีสุดแค่เนี้ยผมว่ามันก็เป็นทางที่ดีที่สุดแล้วอ่ะ Alam mo, James, kasi kayo nakaupo dyan, mag-exercise ka na lang. แล้วตอนที่มึงพูดอ่ะแม่งก็ความผิดกูเองด้วยที่ลากมึงมาเอี่ยวเนี่ยส่วนเรื่องเงินค่าจ้าง It's เนี่ย okay. มึงยังไม่ได้ใช้ไปใช่ป่ะ ก็ใช้ไปนิดนึงอ่ะพี่ Nako! O bakit? พี่ใจเย็นพี่เจมส์ กูจะบ้า พี่เจมส์ใจเย็นก่อนดิเรื่องเงินอ่ะเดี๋ยวผมหามาคืนเขาให้ ผมแค่ฝากพี่ไปคุยกับเขาให้ได้ไหมนะพี่แค่นี้พอ No choice. ขอบคุณมากพี่ Wala ka lang choice eh. ขอบคุณจริง Yes, he spent a little because of his personal needs. Ano ka ba? Huwag ka nga.พี่นี่กุญแจรถพี่
ผมจอดไว้ประมาณตรงนู้นขอบใจไอ้มินที่จริงเนี่ยกูอยากเป็นเรื่องแผนเรียกค่าไถ่ที่มึงคุยกับมันเมื่อวาน Nako. Wow. Alam mo, marites ka rin. Nakakainis ka. Napaka-marites mo rin. Mosang Nako. tuloy tayo มันทั้งบอกนะเว้ยว่ามันจะไม่เอาเรื่องมึงอะแถมมันจะให้เงินมึงทั้งหมดอีกมึงได้เอาเงินไปคืนเขาไงเรื่องจะได้จบผมแค่ไม่รู้ว่ามันทำแบบนั้นไปทำไมแล้วมึงจะไปเข้าใจมันทำไมวะเอาแค่ตัวมึงรอดก็พอแล้วป่ะ Grabe ka. ผมไม่รู้นี่ว่าปฏิเสธหรือว่ายอมรับอ่ะอันไหนเอาตัวรอดง่ายกว่ากันงั้นกูกลับแล้วเฮ้ย เฮ้ยมิน อันนี้ใช่คนที่มาจับตัวกูพร้อมกับมึงปะกูจำเสียงเขาได้อะ Patay. มานี่แหละ Marami lang siyang kaboses, Min. ที่ไหนก็ไม่รู้เข้ามาในบ้านแบบนี้ไม่ได้มึงจำไม่ได้หรอที่กูบอกมึงอะว่าห้ามไม่ใครเห็นมึงอะ กูจำได้แต่ถ้าเป็นพวกเดียวกับมึงอะกูก็ไม่เห็นต้องกลัวอะไรเลยปะวะดูอย่างมึงดิ หมายความว่าไง ก็คนอย่าง May มึง matalinong tao yung kausap ไป mo. ทำอะไรใครเขาได้ Min. หมาหน้าเซเว่นยังน่ากลัวกว่ามึงเลย เฮ้ยมึงทำอะไรอะมึงคิดว่ากูไม่กล้าทำอะไรมึงจริงมึงจะทำอะไรอะเฮ้ยทำให้มึงเห็นไงว่ามึงไม่ควรไว้ใจใครง่ายๆแม้กระทั่งกูมึงอย่าลืมดิคิวมีคนอยากฆ่ามึงอยู่งั้นมึงก็ฆ่ากูเลยดิกูเองก็เบื่อแล้วเหมือนกัน Oh. Do you think Min will let you die? มึงเข้าบ้านเถอะไปกูไม่มีอะไรจะคุยกับมึงแล้ว Palagay mo ba, hahayaan ka niya na mamatay? Q? Diba? Kung ako si Min talagang, don't think of it. Hello? Lalo na yung ayaw na mamatay sa palad mo. Yung ganong feeling. Oh shucks, nightmare na naman.คิวไม่มีอะไรนอนละมาพ่อช่วยด้วยครับพ่อคิวความฝันไม่มีอะไรค่อยใจเย็นไปเจออะไรมากันแน่วะเนี่ยคิวอยากให้มึงพักก่อนวะมินนี่ไปบอกว่าเก่งไม่ใช่เหรอเพราะมึงอะแหละนี่มึงจะรับผิดชอบเป็นไง Ay! Ano nangyari? Wait lang! Anong mangyayari? Mga kaibigan! Ayoko na muna masagin yung lalamunong. Basag lalamunan yung moment natin maya-maya. By the way, highway. Nakita natin yung biglaang meet up.
bigla kasi kung si ano itong si ano pangalan nun? Si James. Nako. Oo, talaga. Ang alam ko, ginagawa ko lang tong part na to dun sa ano. Itong, nako! Dun sa ano. Dun sa isang Filipino BL na, panoorin nyo yung live. Nako! Pero grabe, no? Nagagulatan dahil si James, hindi ko masabing si Pizza. Si James kasi, excuse me, nag-treat ng pizza kay Q at syempre kay Men, nakapatid ni Min. Pero yun nga lang, more of regrets kasi yung ginawa ni James during their private conversation as what we've seen. Kasi bakit ko sinabi na merong pagsisisi kasi it's because he trusted the wrong man. Yes, alam niyo kung bakit? According to Q, nung previous episode number 2, he mentioned that Min is a worst kidnapper. Diba? So, in other words, James trusted the wrong man when it comes to kidnapping. Diba? Pero on the other hand, let's look on the bright side or on the positive side. Bakit nga ba siya itinuring na worst? Because Min gives his care. Diba? Binigyan niya ng alaga nagbibigay siya ng alaga. Yung act of service na love language, 'di ba? O love language, 'di ba? Na alam naman natin na ito lang naman ito yung kaya niyang gawin. 'Di ba? At yun yung mga nakita nga natin nung previous episode na in connection to this part 1, So nakita rin natin kanina paano maipapakita na hindi magtitiwala si Q dito sa storya. Doon nga sa nightmare nakita natin na there's a care over trust, 'di ba? And alam mo yun, sa nakita natin, Min doesn't want to be given a trust. Ay intindi natin bakit, 'di ba? Kasi baka mamaya magkabukuhan, baka siya madali o makulong mahuli ng alagad ng batas, hindi natin alam. Diba? So by the way, Highway, let's continue the entirety of the story dahil, nako! Ganda na storya! Tara na! Simulan na natin, nako! Ang ating alam nyo, natutuwa talaga ako dito sa nako! Simulan na natin ang ating pagre-react sa part number 2 in 3, 2, and 1. Let's play. Oh, sarap ng gising mo. Kasi napasarap din yung tulog mo kahit may nightmare. Ayun. Min มีหลับเลยตรงนี้วะก็มึงเมองอแงทั้งคืนกูแม่งแทบไม่ได้นอนเลยเนี่ย Nako. เหรอวะดิกูแม่งรู้สึก Pasensyahan tayo. แต่เหมือนเมื่อวานกูได้กอดอะไรสักอย่างไงอะกอดอะไรกอดใครทำไมไม่มีเหรอวะมีดิกูกอดแน่นเลยนะ โอ้ ก็ตุ๊กตาหมาแดงของมึงไง ยื่นหลัง ก่อนเลยสงสัยเพราะตุ๊กตากูได้หลับสนิทขอบคุณมากอ่ะเอ้ย นี่ไปไหนวะ
แฟนฟันไม่เสร็จเลย Ayun lang. At saka yung sleep standing ha. เขาโอเคจะนัดคุยขอบคุณมากครับพี่ถ้ามึงหาเงินได้เมื่อไหร่มึงก็บอกกูแล้วกัน ครับไปเดี๋ยวผมไปทิ้งให้ถ่ายกันเลยครับผมพี่ไปเว้นต่ So อ stuntman siya dito. เอ้ยมาวะพี่ลูกิวพร้อมแล้วมาเริ่มเลยมาพร้อมกับกล้องพร้อมนะ and action Oh no. Antok, puyat, ano? cut ไปดูพี่ลูกิวดิ Aw. Nabalian ata. มึงเป็นอะไรปะเนี่ยนิดหน่อยพี่ มึงเล่นอะไรของมึงวะ Nabalian ata yung aktor. Ang lakas mo masyado. Oh. ปกติไม่เป็นอย่างนี้นะเว้ยน่าจะนอนน้อยแล้วพี่ขอโทษนะครับพี่ จะหมดไม่ได้เหรอวะ พี่ผมขอโทษครับขอโทษพี่ Hindi kasi siya nakatulog ng ayos dahil kay Q. Eh? Di ba? ไงบ้างวะพี่เจมส์ริวกิวเป็นไงบ้างอะนี่ผมทำพวกพี่สวยปะเนี่ยแม่งเขาร้องเอาซีนไปงั้นอะส่วนพวกกูไม่เป็นไรหรอกชิวทีมเขาอยากให้มึงพักก่อนวะ Ano daw? ทีมเขาอยากให้มึงพักก่อนวะแต่มึงไม่ต้องตกใจนะเว้ยเดี๋ยวมึงค่อยกลับมาเล่นมึงเอาไปพักให้แผลมึงหายก่อนเลยไปเดี๋ยวเขาเรียกมึงกลับมาเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวกูบอกมึงเองเห็นปะอ่ะเข้าตัวมึงครับพี่มาคิดมากแล้วเว้ย Pahinga ka muna. Kasi mahirap yung, alam nyo na-observe ko to even in previous episode no, na nahihirapan, kung ako yun, nahihirapan siya sa adjustment Why? Number one, you observed many things about the person. Alam mo yun, kung ako si Min, na-observe ko yung lahat ng nangyari kay Q. Number one, sleepwalking. Number two, sleep talking. Number three, yung nightmare. 'Di ba? Yung lahat ng yun, it's part of us that has adjustment eh. Paano kung kunwari, 'di ba? Isipin niyo to guys. Paano kung kunwari may kasama kayo sa bahay o may makasama kayo na like sa mga dormitory na nagsi-sleepwalking or nagsi-sleep talking or may nightmare. 'Di ba? Like what happened to Q? 'Di ba? Hindi ba kayo mag-a-adjust sa ganun? Or hahayaan niyo na lang yung tao na mabangungot ng wala sa oras? Syempre nagwo-worry din 'yan. Nagwo-worry din si Min in the first place. Kasi bakit? Tandaan natin, ano sinabi? Sleepwalk is fatal. Delikado 'yan. 'Di ba? O, diretso tayo.หายที่เหลือจากไหนวะเนี่ยมีอะไรกินบ้างเนี่ย นี่ไงทอดมันของโปรดขอบคุณครับ พี่มิน หัวไปโดนอะไรมา ผิดคิวนิดหน่อย
ตกใจใหญ่ไม่ได้ พี่ไม่เป็นไรจริงๆ เปล่าแล้วหายเลย ไม่เชื่อลองเปล่าดูดิ ไม่ต้องมาเปลี่ยนเรื่องเลย ปกติพี่ไม่เคยพลาดเรื่องแบบนี้นะ พักผ่อนน้อยนิดหน่อยอะได้พักน่าจะดีขึ้นแหละ อ่ะซื้อของโปรดมาฝากกินข้าวได้แล้วเอาไม่เดี๋ยวพี่ช่วยนั่งก่อนเลย Hmm. Ayaw lang kasi syempre ni Men na mag-worry. Ayaw lang ni Min na mag-worry si Men, I mean. Wait lang, hindi ko nakita ng buo kasi may MDL ako on the side eh. Tingnan ulit natin. Ah, 43,800 ba? Tama ba? So yun yung nasa savings na bawal withdrawin. Yun yung nakalagay dun eh. Savings do not withdraw. Okay, tuloy tayo. Min. Hả? Đấy. Khỉ không ăn rồi. ไอ้บอกว่าเก่งไม่ใช่เหรอทำไมเจ็บตัวมาขนาดเนี้ย ก็เป็นสตันท์แมนอะต้องมีผิดคิวผิดพลาดกันบ้าง ไม่ได้เป็นเพราะว่ากูละเมอใช่ปะจนทำให้มึงไม่ได้นอนแล้วไปเบอที่กองแบบเนี้ย ไม่ กูต้องอ่านบท กูต้องจำบท ต้องท่องบท กูต้องซ้อมคิวหลายอย่าง มึงเป็นสตันท์มีบทอะไรนักหนาวะบทพูดก็ไม่มีซ้อมก็ไม่เห็นจะซ้อม Ay, grabe siya. แล้วมึงอะแหละกูเลยไม่ได้นอน มึงนอนละเมอทั้งคืนเลย แล้วไง ทีนี้มึงจะรับผิดชอบยังไง Ooh. ไม่มีปัญหาไปก็วันที่ฉันนั้นไม่มีเธอ เมื่อกี้มึงบอกเม่นไม่ใช่เหรอเอาแค่เป่าก็หายแล้ว นี่ไง Sorry. Pinipigilan ko yung sarili ko. Hindi kinaya. OM.มินทำไมไม่รับข้อเสนอกูวะในเมื่อมึงก็มีปัญหาเรื่องเงินอยู่อะพอเรื่องมันจบอะเดี๋ยวกูไปเคลียร์พ่อกูเองว่ามึงไม่ได้ผิดอะไรเลยอะแล้วมึงช่วยกูไว้ด้วย กูรับข้อเสนอมึงไม่ได้จริงๆว่ะ ถ้าเกิดกูยังไม่รู้ว่ามึงทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรอะ คือถ้ามึงรู้แล้วอะมึงจะยอมทำใช่ปะ Kasi yun lang naman ang กู mangyayari. อยากแก้แค้นพ่อกูไง ฮะ มึงรู้แล้วนี่ มึงยอมทำได้ยังไงคือมึงคิดว่า ถ้ามึงมีทางหาเงินที่ดีกว่านี้ก็เชิญเลย
Gusto niya maghiganti eh.ไปซะมา เสียครับ ผมไม่มีทางเลือกแล้วจริงๆอ่ะ ผมไม่รู้ว่าผมจะไปหามาจากไหนอะเสีย มึงจะบ้าไงวะ มึงเพื่อเงินมาใช้หนี้กูแล้วยังเสือกจะกลับมายืมอีกรอบนึงอะ เสียครับ เสียช่วยผมนะ ผมไม่รู้แล้วจริงๆอ่ะ ผมไม่มีทางเลือกจริงๆอ่ะเสีย Another loan? Another loan? มึงเอาไปดูที่นี่กันแล้วกัน แล้วอย่ามาให้กูเห็นหน้าอีกนะรำคาญ Another loan na naman? Uy, B, baon ka na sa utang. Wag ka nang umutang ulit. Baon ka na sa dami ng financial problem. Hidden Dragon. Oh. The Hidden Dragon. Hindi kaya ito yung pinuntahan nila nung first episode? ยินดีต้อนรับครับคุณลูกค้า ผมรู้จักกับเสียหมูเขาแนะนำให้ผมมาที่นี่ครับ ไอ้น้องเข้าไม่ได้ ผมรู้จักกับเสียหมูพี่ครับ ขอผมเข้าไปนะ ผมรู้จักกับเสียหมูอ่ะขอให้ผมมาที่เนี่ยพี่ครับ ผมขอเข้าไปข้างในนะ เฮ้ย ขอโทษจริงครับพี่ เฮ้ย Ay, shucks! พี่เสือ ผมมินครับพี่ ที่เคยมากับพี่เจมส์พี่จำได้ไหม Ay, shit! Ooh, si Yada! Yada! OM. ไอ้มินคนจ้างเขาตอบกูมาแล้วนะเขาขอให้มึงพายคิวมาด้วยว่ะ ฮะ มึงจะไปเจอคนที่จ้างลักพาตัวกูเหรอกูไปด้วยดิ มึงไม่ดื้อสักคำได้ไหมวะ ปุ๊บมึงจะตกไปกับกูอีกแล้วเดี๋ยว Nako, grabe yung story ha. Nako, nakita na natin si Suya, nakita na rin natin si Yada! Yada! Oh, alam niyo na guys, paano pag nagalit si Nate kay Yada ha? Yada! Ang taas ang pitches pa, may bigla may nagbukas na ilaw na naman dun sa staircase namin. Oo. Pero grabe no, ayun, napunit na yun. Alam nyo na guys, di ba, that nakita naman natin kanina, yung gusto niya mag-revenge, yung gusto mag-revenge ni Q sa tatay niya, kay Big Cat siya, no, is a big situation to happen. Yung revenge na yun, it is because of, might be, for not caring of many things, let's say. Kasi yun yung magiging ano dito eh, yun yung magiging reason ng paghiganti niya eh. 'Di ba? At sa nakikita rin natin, handang tumulong si Q basta matanggap lang ni Min yung offer. Naka-ready siya doon eh. 'Di ba? Sa nakita natin doon, kung naka-ready siya sa ganitong paraan, mas nakikita rin natin kung paano yung magiging balik, alam mo yun, yung ibabalik na pera o yung ibibigay na pera ni Q with that matter, no? Yun nga lang, let's go to his stuntman scenario kanina. Talaga naman kasi, aminin natin, na-istorbo kasi siya ng husto dun eh. Oo, na it turned into bleeding, into pain, yung mga ganong matter. Pero kung titingnan natin, kung iisa-isahin natin yung mga nangyari kanina, deserve niya kasi yung mas magandang pahinga eh. Deserve ni Min yung magandang pahinga dahil lang sa isang nangyari at isang pangyayaring hindi inaasahan. It's normal, sabi ni Min kanina, it's normal na ganito yung nangyayari. Totoo yun. It's normal na may nasasaktang aktor
Dahil sa stuntman, it's so normal. Bakit? Tao din yan, artista din yan. Ang stuntman is considered as artists. So why not we consider them as artists? Or why do we not consider them as artists if they need to be, if they are the artist? 'Di ba? Dinadala lang sila ng mga aktor na nasa paligid lang nila. 'Di ba? And yung pagpapahinga na yon ay dahil lang doon sa injury ni Ryukyu. 'Di ba? Doon sa nakita nga natin kanina. By the way, highway mga kaibigan, mga ka-NS, nakita na nga natin si Yana! At saka si Suya! Tara na't simulan na natin ang ating pagre-react sa part number 3 ng kwento. Ito pa rin ang episode number 3 in 3, 2, and 1. Let's play. ต้องการเท่าไหร่ 300,000 ครับ That is 300. ฉันให้นายกู้เงินโดยไม่คิดดอกเบี้ย นายกล้าต่อยกัดคนนี้หรือเปล่า ฉันให้หมัดละ 50,000 Wow! เฮ้ยเดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมยังไม่ได้ตกลงอะไรกับพี่เลย ฉันลืมบอกไป ว่าฉันก็ให้เขาหมัดละ 50,000 เหมือนกัน Eh kaso nasuntok ka na. 50,000 1, 100,000 2, 3, 4, 5, 6. Wow! 600,000 na, B. At hindi mo papaabuti ng 1 million. ฉันชอบนายมากนะอยากมาทำงานกับฉันไหมส่วนเงินนั้น Yada. เอาไปเลยไม่ต้องคืน Oh. มาเป็นการ์ดให้ฉันแทน2 คนนั้น ถ้าพร้อมเมื่อไหร่ ก็เริ่มได้เลย Uh-oh. Uh-oh. At ako napapabuntong hininga sa mga nangyayari, ha? Tinanggap niyo yung offer. ผมหาเงินครบแล้ว พี่นัดกับคนจ้างได้เลย Ay, yun. Hello พี่เจมส์ ไอ้มิน คนจ้างเขาตอบกูมาแล้วนะ เขานัดให้มาเจอพรุ่งนี้เลยอ่ะ มึงพร้อมใช่ไหม พร้อมครับพี่ แต่ว่าเขาขอให้มึงพายคิวมาด้วยว่ะ ฮะ ไม่ได้ดิพี่เจมส์ยังไงก็ไม่ได้ยังไงผมก็ไม่พาคิวไปอ่ะ พี่ไปคุยกับคนจ้างนะว่าพรุ่งนี้ผมไปได้แค่กับพี่2 คน เอางี้ เรายังไม่ต้องบอกว่าไอ้คิวไปได้หรือไม่ได้ ค่อยไปมั่วบอกเขาหน้างานเอา โอเคพี่เจอกันพรุ่งนี้ครับ มึงจะไปเจอคนที่จ้างลักพาตัวกูเหรอ กูไปด้วยดิ มึงจะไปทำไมมันอันตราย กูอยากรู้ว่าเขาเป็นใคร ต้องการอะไรจากกูกันแน่ กูตอบให้ไหมเพราะว่าอยากฆ่ามึงเลยเชลมึงไม่ดื้อสักครั้งได้ไหมวะมึงฟังกูนะเดี๋ยวพรุ่งนี้กูไปคุยกับเขาเสร็จมึงก็ปลอดภัยแล้ว
แค่ดื้อได้ปะ ไม่ไปก็ไม่ไปวะ มึงก็ดูแลตัวเองด้วยแล้วกัน เป็นห่วงกูเหรอ ไม่อะพูดเป็นมารยาท Masyado ka namang polite. Tingnan natin kung hanggang saan yung politeness niyan. OM. แต่ไม่แก่ก็ได้ โอเค งั้นเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ พอดีมีธุระต้องรีบออกไปทำ กินแล้วเหรอ กินไปนิดเดียวเองนะ กินกันเลย แล้วก็อย่าลืมกินยาด้วยนะ เตรียมมาให้แล้ว thank you อย่าดื้อนะ กินเยอะๆ ไปละเดี๋ยวซื้อข้าวเย็นมาฝากดูแลน้องด้วยนะ Mautak to eh. จะไปส่งที่ Alam นี่ไหม mo, gagawa to ng plano. Mautak tong si ano ha. Mautak tong si Q. สู้ๆ Nag-aalala siya dun kay ano eh. Kay Q. Kung sakaling sumunod or what. ไม่ต้องคิดมากนะเว้ย กูเคลียร์พี่เขาแล้ว Grabe. Excuse me. Oh. Sabi dito siya si Foom. เนี่ยค่าจ้างทั้งหมด 800,000 บาท พวกผมขอคืนให้พี่ทั้งหมด แล้วก็ต้องขอโทษพี่ด้วยนะครับ ที่ผมทำพลาดอะเผอิญว่าไอเด็กนั่นแม่งดวงแข็งว่ะ พี่ไม่คิดจะ ไอ้ลูกตำรวจนั่นมาอยู่ไหนไหนพวกมึง Sabi บอ na ก eh. ว่ามันอยู่กับพวกมึงแล้วทำไมไม่พามันมาด้วยไอ้ตอนที่ตกลงกันเนี่ยมึงบอกกูว่ามึงจะพามันมาด้วย อ๋อ ขอโทษทีพี่ ผมลืมเรื่องนั้นไปสนิทเลยอะที่ผมเล่าให้พี่ฟังใช่ป่ะว่ามันกลับมาเผอิญแม่งมีหักมุมอีกนิดนึงว่ะพี่ สุดท้ายเนี่ย มีคนมาช่วยแม่งไปแล้วอะ พวกมึงจะตกไปกับกูอีกแล้ว Ayan, ayan. Sige, sige. ใจเย็นก่อนพี่ Alam mo, Foom. Nako. Nako! เดี๋ยวเราค่อยๆคุยกันนะพี่ เดี๋ยวเราเนี่ยผมวางกันดีๆก่อนไม่ต้องใช้ปืนเลยพี่ แล้วมันอยู่ไหนมึงไปลากหูมันเลย ผมบอกพี่แล้วไงว่ามันไม่ได้อยู่กับพวกผมอะเมื่อเช้าเพิ่งมีคนมาช่วยแม่งไปอะแล้วนี่ไงผมเอาเงินมาคืนพี่แล้วอะเจ้ากันได้ไหมล่ะ เจ้าที่อะไรฮะนี่พวกมึงล้อเล่นกูใช่ไหมดีหรือไม่ก็ตาย Sige, putok mo! Gigigil ako sa'yo. Nako, Foom, ha? คิวผมอยู่ที่นี่แล้ว มีอะไรจะพูดมา Nako. How to sort these matters? Let's see. เกิดเป็นลูกชายฮีโร่อะมันก็เจออะไรแบบนี้แหละคิวผมเลย Oh, shucks. I love the actions. Charot lang.
Grabe ha. Grabe yun ha. Tsaka, naku! Aga! Naiinis pa rin pag nakikita ang mukha mo. Pero in fairness, no? Ang hinihingi lang 300,000 pero every punch is 50,000. Grabe yun ah. Pwede pala yun, no? Makipagsuntukan ka kapalit 50K. Kaya lang ayokong manuntok eh. Alam niyo kung bakit? Mabait akong tao outside. Mataray lang, aminin natin to. Mataray lang ako minsan, pero hindi naman ako pwede manuntok. Dahil ayoko naman ng makasakit physically. 'Di ba? Ayoko yung may sakitan physically. Kahit hamunin niyo ako ng suntukan, hindi ako makipagsuntukan sa inyo. Totoo 'yun. Kasi ayoko nang may dugong dumadanak sa harapan ko. Totoo 'yun. By the way, Highway. Yan ang patunay na mabait si Nate. It's just people who think that basta. Baka sabihin silang pinatatamaan. Bahala kayo dyan. By the way, Highway, sa mga nakita nga rin natin, grabe no? Wala na akong sasabihin kundi grabe lang talaga. Sabi na yun yung utak ni Q eh. Nakita natin how brave he was. We saw how this bravery went through. Diba? Siya. Isa tayo magpaligoy-ligoy na naman dito. At sa ating side commentary lang, idire-diretso na natin ang ating pagre-react sa part number 4. Kita ko yung bibig ko doon. In 3, 2, and 1, let's play.งั้นไม่ก็ตายหากันหมดนี่แหละเดี๋ยวคิว ผมอยู่ที่นี่แล้ว มีอะไรก็พูดมา คิว มาที่นี่ทำไมวะ จะมาทำไมวะ Matapang siya. อย่าเข้ามาทำแบบนี้ทำไม ก็เพราะพ่อมึงไง Di dapat yung tatay mo dapat yung, alam mo na pipikon ako sa'yo ha. Dapat yung tatay na lang nito ang pinakidnap mo para tapos na ang laban. Tuloy tayo. So that's Foom. Yun yung backstory pala niya. ท่านรองครับช่วยลูกชายผมด้วยครับพี่ครับนี่ท่านรองใช่ไหมครับท่านรองครับช่วยลูกชายผมด้วยนะครับท่านเป็นคนเดียวที่ช่วยลูกชายผมได้ลูกชายผมถูกใส่ร้ายแล้วมีหลักฐานอะไรไหมท่านรองครับให้ผมไหว้ให้ผมทำอะไรก็ได้เลยครับผมยอมหมดเลยครับท่านรองครับให้ผมกราบเท้าท่านรองก็ได้เลยครับรองเลยครับผมกราบก็ได้ช่วยลูกชายผมด้วยนะครับ ฉันอยากด่าเป็นนักธุรกิจและที่ฉันมาวันนี้เนี่ยคือว่าเราสองคนจะสามารถทำธุรกิจ Narinig niya.กูอ้อนวอนพ่อมึงจะให้กราบตีนพ่อมึงกูก็ยอมเพื่อจะให้ช่วยกูแต่พ่อมึงก็ไม่ช่วยแล้วยังเสือกไปรับเงินไอ้ผู้หญิงที่มันใส่ร้ายลูกกูอีก เคยจ้างคนมารับพาตัวผมมานะคุณได้สิ่งคุณต้องการไหมล่ะ ทีแรกกูตั้งใจจะไปต่อรองกับพ่อมึง
แต่พอลูกกูถูกกระทืบอยู่ในคุกจนแทบปางตายกูก็อยากให้พ่อมึงได้เจอแบบที่กูเจอบ้างไงคุณก็เลยให้ผมเปลี่ยนจากลักพาตัวคิวเป็นค่ายคิวแทนนี้เหรอใช่แต่พวกมึงก็โง่ไงทำไม่สำเร็จกูเลยต้องมาฆ่ามันด้วยตัวของกูเองนี่ไงคุณจะยิงผมนี่อื่นไม่เกี่ยวDo it ต่อให้คนยิงผมไปอ่ะทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมTotoo สิ่งที่คุณทำไปอ่ะมันจะสูญเปล่าไม่อย่างน้อยกูได้แก้แค้นในคนที่ทำร้ายลูกกูไงคุณได้เลยใช่ไหมDi ba? At tama yung tanong niya, are you sure? Kasi ang kasalanang ginawa ng ama, ito pala yung totoong kasabihan dito. Ang kasamaang ginawa ng ama ay ang kasalanang ginawa ng ama ay hindi kasalanan ng anak. Pwede yun. It applies to this scene. But please. วันนี้คือสิ่งที่ลูกคุณต้องการจริงๆอ่ะหรือเป็นเพราะความสะใจส่วนตัวของคุณเองกูไม่ได้ทำเพื่อความสะใจของกูทำเพื่อลูกกูคุณแน่แล้วใช่ไหม You're satisfying วันที่คุณทำแบบนี้ลูกก็จะภูมิใจมองคุณเป็นฮีโร่การที่คุณเอาตัวเองมาเสี่ยงกับอะไรแบบเนี้ยแน่ใจแล้วใช่ไหมว่าลูกคุณไม่เสี่ยงในสิ่งที่คุณทำลงไปอ่ะBaka mamaya, wait lang. Baka mamaya, Fum, ang mangyari sa'yo, makulong ka rin. Eh di sabay pareho pa kayo nasa kulungan ng anak mo. Tanga-tanga. Nakakainis. Di ba? Naku! แน่ใจแล้ว Hindi nag-iisip. รีผมเลยคิวไอ้เมียนคิวไอ้เมียนไอ้เมียนมินO, diba? Pond. That's not Pond. Pond. That's not Pond. That's not Pond. That's Q. Naslander yung anak ng dahil kay Kiada. Oh, shucks. Oh, no. So, hindi pala... Kasi nakaangat na yung baril eh. พ่อผมไม่ได้รับเงินจากผู้หญิงคนนั้นถ้าคุณมั่นใจว่าลูกคุณไม่ผิดจริงๆอ่ะยังไงลูกคุณก็จะรอดผมรู้จักพ่อผมดีนี่มึงไม่กลัวตายเลยเหรอโอเคปะเนี่ยกูไม่เป็นไรมึงคิดว่ากูเจออะไรอย่างงี้เป็นครั้งแรกเหรอวะ
เกิดเป็นลูกชายฮีโร่อะมันก็เจออะไรแบบนี้แหละเคมีแม่งโคตรเบสิกแล้วคือจริงๆแล้วมึงก็ไม่ได้อยากแก้แค้นพ่อมึงใช่ปะที่มึงให้กูเรียกค่าไถ่ตัวมึงอะเพราะมึงไม่อยากให้พ่อมึงไปเสี่ยงคดีนี้ใช่ไหม Oh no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  ฮิว พ่อช่วยด้วยพ่อ Oh shucks Oh no ฮิวโอเคปะเนี่ย มึงจะไม่ทำอ่ะมึงไม่ต้องทำเดี๋ยวกูเรียกคนอื่นทำก็ได้ Oh shucks ฮิว Oh no ไอ้ฮิวฮิวนั่งก่อนเฮ้ยทำไมตัวมึงเย็นขนาดนี้วะหายใจก่อนหายใจค่อยๆหายใจไหวไหมเนี่ยฮิวหายใจแค่จากนี้ไปเราไม่ปล่อยมาให้เป็นคำสัญญาว่าทุกวินาทีจากนี้จะมีแค่เรา โอเคคิวกูจะเรียกค่าไถ่ตัวมึงเองแค่มีมือเธอที่คอยสัมผัสเป็นหนึ่งคำบอกรักที่ผูกใจของเราเอาไว้ด้วยกันแค่จากนี้ไปเราไม่ปล่อยมือ Risk taking to ha Kinilabutan ako. Ang galing ni Leng. Ay, wait lang. I-comment yan natin. Ang galing ng Omleng, ha? Ang galing, ha? Ang galing nung saluhan dun sa... I don't know if that's a panic attack or what, no? Pero grabe, no? Oo. Grabe. Oh! Ang galing. Let's continue. แล้วมึงว่าพ่อมึงอ่านจดหมายหรือยังวะเขาเห็นจดหมายแล้วอ่ะก็คงไม่ข่าวถอนตัวเองอ่ะถอยมวยไหมโอ๊ยAray. ยังไม่หนุกเลยที่ถามว่าทำไมไม่ถามว่ามีเยอะเลยเหรอ ถ้าไม่มีพี่คิวอ่ะก็คงไม่มีสิ่งแบบนี้หรอก ก็เป็นค่ายเหมือนกันเนาะ ถ้ามีใครรักกูเหมือนที่มึงรักเว้นอ่ะชีวิตนี้กูคงต้องการอะไรอีกแล้วอะ Good boy Masyado pala mag-aruga tong ano to. Alam nyo, it's very commendable. It's great. Oh my gosh. That was a great acting by and Leng. Oh wow. More to come, I guess. Let's see. Let's look forward into that, into many things in the story. Ano. Grabe. Alam nyo, hanggang ngayon kinikilabutan ako. Oh my God. Ang galing nila, ha. Lalo na dun sa nag-flashback na parang turning into this matter. Oo, grabe, ha. Grabe, ang galing. Ang galing nila pareho. Oo. Alam niyo talagang masasabi ko talaga they are very commendable in this matter. Ang galing. Kaya alam niyo yun guys, grabe lang no. Ibalik nga natin ang bahagyaan lang naman. Yung mula dito pa lang there's something mula dito sa scene na ito there's something that is going to happen. Noong nagtatanong na kasi kanina si Min kung okay lang siya. Parang biglang nagkaroon ng problema like parang doon pa lang sa point na yun nagsisimula, nakikita na natin at napapansin na natin na nagsisimula na yung mas malaki pang problema turning into this matter na sinasabi niya kanina na super basic siya pero parang nahihirapan siyang huminga, 'di ba? Grabe, alam nyo
alam nyo honestly, hanggang ngayon, dala-dala ko yung, hanggang dito sa point na ito ng ating commentary, dala-dala ko yung kilabot ng storya nilang dalawa. Ang galing maganda yung chemistry nila. They brought it, alam mo yun, parang, they brought each other up, diba? So, correct me kung ganun yung word, Ayan, so, ayan yung scene na, ayan yun, nag-start na siyang magkaroon ng something na parang panic attack, I don't know. And then almost, ayan, nahuhulog na siya. I don't know if what is that case, hindi ko alam kung anong klase yan na parang, basta traumatic yung nangyari. Pero nakita natin, palm pala, hindi pala foam, it's palm. Tama, no? Oo, not Palm's father calling his son by his real name, Pond. Pero grabe, no? Grabe yung sa storya ni Leng. Oo, alam nyo, grabe, no? Grabe lang yung kay Palm, pero sa nakita nga rin natin kanina doon na parang yung it turns into an emotional matter na. Grabe yung mga dito, Grabe yung sinasabi dito sa comment section. I'm reading the comment section, by the way, Highway, right now. Na ito pala gumanap sa Never Let Me Go according to the comment section din. Pero alam nyo, minsan talaga ito let's go straight to the final commentaries, no. So number 1, yung pagbaba niya ng baril kanina, turning into a realization. Ipakita lang natin, no. Yung turning into realization, it brought him up to a serious matter that na parang nadala siya dun sa sinasabi ni Q. Diba? Na kahit barilin mo ko, wala pa ring mangyayari. Diba? Kasi thus the reality has shown, diba, na itong nangyari nga kay father, itong kay Palm or kay Foom dito sa storyang ito, nakita natin how he wants to seek revenge to Katja. Na tatay ni yung tatay ni Q. Nakita rin natin doon yung nais din ng anak na makapaghiganti sa ama. 'Di ba? And with that matter, we've seen how regretful he was. Kasi totoo yung sinabi. Kahit palagay mo ba totoo yun, palagay nyo ba pag nabaril ang isang tao dahil sa kasalanan ng ama, may magbabago? Wala pa rin. Ang magbabago lang, nakapatay ka. Ito attempted, diba? It's almost an attempt to kill. So, yun yung nasa worry yun din yung nasa laman ng mga sinabi nga rin ni Q kanina. And that's why what we've seen in those moments until their moment with yung moment lang ni Q at saka ni Min on accepting the ransom is another story. This is now going to be another story na nakikita natin kung paano nga ba siya magsasakripisyo ng husto dito sa kwentong ito. Aabangan natin ang lahat ng yan sa susunod na reaction video next week yan, sa episode number 4. Ako po, si Nathaniel Subida, at kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button, at higit sa lahat, sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. And guys, mga ka-NS, maraming salamat sa inyo nga pong naging pagsama sa akin. Dito lang yan sa episode number 3 ng Kidnap series. Para sa NS Reaction, ako po si Nathaniel Subida. As always, this is my commentary, this is my own opinion, and this is my own reaction. Ako po si Nathaniel Subida. Keep safe, have a great day, and always remember to stay strong
always choose to keep calm, always choose to love, and to be loved. At kayo po ay patuloy na nakatutok. Ito po ang Nathaniel Subida YouTube channel. Maraming salamat. Have a great day and stay safe. And bye!